Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi India in WhatsApp hi hetsoh kei diu ahin, mi jouse, phone choi jouse, smartphone choi jouse, eimi hon jong kijang soh kei ahin. Mobile a hi ipi apps naha kithun pen ham ahilouleh, smartphone eimi ho, smartphone choi lah a hi ipi apps ha kijah pen ham kiti jongle WhatsApp hi kiseikhel lou maithei ahin. Hiche WhatsApp hi tu chunga hi India ten gihna anei tia jong hi mu ahin. Hiche chungchanga hi WhatsApp in jong donbutna ahin pe kit in, chule hiche WhatsApp hi Indian gamsunga hi kijang ding ham, kijang lou ding ham ti hi tunia in seiutin, ihet themna diuvin TikTok ahin, TikTok ho jong hi nasatah a China apps ahin, China ho hita chu India toh nasatah a boina ahung um a, hiche TikTok a kona hi China company ho hin Indian information ho tampi aladoh thei ti ahet phat na hi India in apps hi 50 val lang hita chu ban ana bol ahin, hiche TikTok keu hilouvin apps jat chom chom China company ho toh kichop ho jouse game jat chom chom jong hita chu tampi hi ana block a, ana suhmang ahitai ti ho jong hi het diu ahin, ahinla tua hi Indian gamsunga ha kijah pen ahilouleh eiho namsung seh a jong ga kisei le WhatsApp jang lou behseh hi kium lou. Chapang neocha chan jong hita chu WhatsApp jah dan ho ahilouleh kichat dan ho, video call bol dan ho kihesoh kei ahin, hijeh a chu hiche WhatsApp hi eiho gamsunga hi kijang thei ding ham, kijang thei lou ding ham, adang ho, apps dang ho banga hi hiche WhatsApp jong hi India in ban abol ding ham ti hi hin veu hitin, ajeh chu tu chunga hi IT minister pa hin nasatah a WhatsApp ho hi gihna anei ti hi mu ahi. Hichea jong hi ga ve leu chun, amaho hin tu chunga WhatsApp ho hin Indian map ho hi hoitah a ana vetsah lou jeh in, hichea hi Union Minister Rajeev Chandrasekhar hi lunghang a WhatsApp ho hi gihna ana bol ahi ti ahin, hichea jong hi ga ve kit leu hen article khat na hi ama jong hin clear warning ape ahi ti ahin, clear warning ape hi WhatsApp ho hi warning ape ahin, ahinla tua hi WhatsApp in ngaidam ahin kithum in, hichea map dihlou tah a ahin vetsah ho hi, hiche ho hi kivel vetsah lou ding ahitai tia hi WhatsApp in India Union Minister pa, IT Minister pa henga jong hi ngaidam ahin thum in, hiche tobang hi avel a kahin bol lou ding ahi ti chan geiya jong hi asei ti ahin, ahile hichea WhatsApp ho hin itobang map ana vetsah uva, tu chunga IT minister pa hi, hibanga hi lunghang ham ti hi ga ve leu hen. Hichea hi imu thei diu ahin, tu chunga WhatsApp hon share ana bolnau tui, amahon message ana thotna houva, Indian map ana vetsah nau hi, alulang hi ana um talou ahin, hiche hi China le Pakistan ahom khen in India map hi hoitah a ana vetsah poi ti ahin, hijeh a chu tu chunga IT minister pa hi lunghang a WhatsApp ho henga hi India a hi nanghon jong business hoitah a bol uvinge, ahilouleh Indian gamsunga hi business hoitah a bol inge nati uva ahile Indian map ho hi adih tahtah a na vetsah diu hi, international dungjuia hoitah a na vetsah diu hi, hichea hi political issue ho nahin koi lou diu ti chu, hichea hi nanghon jong lungthim neitah a hiche map ho hi, Indian map suhkehna ding ho hi nahin got lou diu hi, hiche tobang nahin vel got uva ahile India toh trade nabol thei lou diu ahi ti chan geiya jong hi mu ahin, ahile mi khenkhat chun hichea WhatsApp akijah jeh a hi, WhatsApp te hin Indian a kona hi sum amu ham tile hi nge tampi mu ahi, apps najah jouseu, apps kijang jouse hin apps jah man uva hi amahon sum amu a, khenkhat hi A apps i hon teng le advertise um, hichea kona mu. Akhen khat hin hiche apps a hi a fee ape a, hiche fee a kona jong chu amahon sum amu ahi ti jong hi, i hetthem na diuva neokhat i ga kihil chet u ahin, ahile amaho kihouna hi neocha ga ve leu hen. Twitter a ana tweet na a chu, WhatsApp te hin hitia chu Indian map hi lhinglou dehduh ahi, ahin vetsah phat uva chu IT minister pa hi lunghang a hichea hi ama hin WhatsApp ho henga lekha, ti chu tweet ana bolna ahin, hiche WhatsApp account hi international a WhatsApp vekol hon, amaho main account ahin, hichea jong hi ga ve leu chun page hoitah jong amaho a kitik ahitan. Hichea hi ama hin, thu ana seina a chu ahile, nanghon jong India toh business hoitah a bol inge nati uva ahile, Indian map ho hi adih a vetsah uvin. Koi tobang hichea hi political issue nahin jah uva, hichea hi political, ti chu lungthim neitah a, hichea hi na nahin toh uva ahile, Indian toh, India ho toh hin business nabol thei lou diu ahi, hiche tobang ho hi, India in jong partnership dingin akidei poi ti ahi, ama hin thuseina ana nei ahin, hiche phatna chu, hichea WhatsApp hon reply ahin bolnau ti chu, ahin donbutna uva hi ipi sei tauvam tile, amaho hin hiche hi kabol khel u ahi. Tukal, hiche tobang map dihlou ho hi kahin velbol lou diu ahi ti ahi, hichea hi kithumna ho jong ahin nei uve ti ho jong hi mu ahin, news jat chom chom ahilouleh social media jat chom chom a jong chu ana ve leu chun hiche tobang, message ho hi tulai tah hi aha kithan lai tah, mihon news jat chom chom in jong aha sei lai tah ahin, hijeh a chu tu chunga Union Minister pa jong hi nasatah in amin che lheh jing ahi, hiche jeh a hi ti jong hi mu ahin, ama jeh a jong hi apps ijat ham khat hi India a districted kibol ahin ti chu kikat lhagam a, koi tobang Indian information ladoh ahilouleh Indian gotna a social media ahilouleh apps jat chom chom hin bol ho hi ban kibolpeh ding ahi. Hiche ho toh hin business kibol ponte. Hiche ho hi India gamsunga Indian douna thusei ho hi India gamsunga allowed, phalna kipe talou ding ahi ti ahi. Ama hin thu hoitah donbutna ho hi ana nei ti a jong hi mu ahin, tulai Indian lamkai ho jong hi i vetna hile mo noise thei ahi tapouvin, apetpetna hi amaho jong hin donbutna apeh chet chet jeng u ahin, tu chunga jong hichea aseina hi, point nal tah ahin ti chu, nanghon jong India toh business nabol nom uva ahile Indian dan dungjuiya natong uvin, akhuti louva ahile keiho gamsunga nangho toh business bol ding hi thanopna ima kanei pouve ti a jong hi ama hin donbutna ana nei ahin, ahinla tu chunga hi, WhatsApp ho hin hitia chu ngaidam ahin kithum uvin, hiche tobang ho hi avela bol kit tapouvinge ti chan geiya hi ahin sei phat uvin, tu chunga hi hiche WhatsApp hi, phalna apeh kit tauve ti ahin, ahile hiche international map ho i ga ve leu chun tu chan geiya hi hiche lai lah ho hi Pakistan in occupied abol ahin, hiche lai jong hi China in occupied abol chu ahi nai, atoupha ahi nai. Hijongle international map a chu i vet nai le chun India map hi hoitah hitia hi kijih nalai ahin, hiche jong hi India ten ichan ham khat a panla a, tua Pakistan in atoupha na hinlang China in atoupha na hijongle aban neicha a hi lah dinga hi Defence Minister hon jong thuphonna anei uvin, hiche lang ho hi ahin mano jing uve ti a jong chu video khat jong kana sem tan, hiche a chu hiche focus India in jong hiche lang hi nasatah a focus ahin bol lai tah ahi jeh a chu koi tobang ham khat in hiche suhkehna ding ahilouleh hiche map dih dan dihlou tah a ahin vetsah ahile chun India hon jong athoh nom lou ahi ti ahin, ahile, mi tampi hin i het tah mai thei u ahin, mi khenkhat hin i het lou mai thei u ahin. Hiche WhatsApp hi ipi a, ipi lomlom hija ahilouleh India henga hi ngaidam ahin kithum leu jeng ham, India hi itobanga powerful mongmong hitam tia jong hi igel mai thei u ahin, hiche powerful le powerful lou chungchang ahipon, vannoi leiset a hi gave leu hen WhatsApp hajah pen hi number one a hi India ahi ti jong hi mu ahin, aban le anina a hi Brazil ahin, athumna a hi Indonesia ahin, alina a hi US pang ahi. A population tam pen country dungjuia chu ihisah mai le China ahin, anina a hi India kihi ahin, population jong kitam chule hiche WhatsApp hi gamdang dang ho sanga jong hi India te hin ahahjah pen ahi tia hi mu ahin, a graph jong hi gave leu hen India a WhatsApp kimang hi gave leu chun 487.5 hiche chan gei hi India in akijah dan chu ahin, gamdang ho toh hin itia hijongle gamdang hon akim jong, akim jing jong hi aphah jou lou ahin. Anina a Brazil ahi tia isei u jong hi gave leu chun 118.5 bou hi ahin, ahinla India a hi 487.5 lang peh ahin. Akeh khat jong aphah lou ahin, athumna a Indonesia te jong hi 100 jong lhing jou lou. Chule United States, US jong hi ivet nai le 79 bou ahin. Hiche chu ahin amaho thum akigop mai jongle hiche India te in ajah banga hi gamdang hon, gam thum kigom a jong chu ahin phah jou lou ahin. Hiche tobanga hi WhatsApp market hi India gamsunga hi hat pen ahin. Hijeh a chu tu chunga WhatsApp ho jong hin ngaidam ahin kithum u ahilouleh Indian thusei ho jong hi WhatsApp hon hoitah a ahin ngailhahna jeh pen u jong hi WhatsApp a dinga jong a market hoina pen chu India ahi jeh ahi ti jong hi mu ahin, ama India hi atha ahat in ahilouleh India te hi super power ahitauvin hijeh a chu WhatsApp in jong aja ahi tina hilou ahin, hiche ho hi ama market dungjuia min avet ahin, hiche tobang hi itiham khat a hiche lai lah a 1%, 2% ho bou country ho hin sei hen lang hile WhatsApp in jong kathu ahi ti mai thei ahin, ahinla tu chunga hi ivet nai le India hiche tobanga WhatsApp support lheh jing, WhatsApp ha chena pen gam khat in hiche tobang ahin sei ahile, angailhahpeh lou ahile chun, hichea hi ban kibol hen lang le, ichan ham khat a amaho market jong asetna thei lampi aum jeh a chu, tu chunga India te thusei jong hi WhatsApp hin nel lou hela ngaidam ana kithum ahi ti jong chu mu ahin. US a hi ivet na hile amahon Facebook Messenger ihet diu ahin, eiho lah a jong ijah diu katahsan in, hiche Facebook Messenger hi US a vang chu ahajah pen ahin. Hichea hi India in khuti tah a hiche Facebook Messenger kiti ho hi kijang behseh lou, hiche sanga hi WhatsApp hi kihajah jo ahi ti chu neokhat hiche US hichea alina langa hung pan na hile US ho hin ipi jah u ham ti hi mi tampin thudoh inei nom mai thei u ahin, hijeh a chu ihet theina diuva hichea hi neocha kahin vetsah ahin. Hiche keu ahipon, hiche IT minister pan ana sei hi, hiche ho keu hi tu chunga WhatsApp warning ana bol nau hi amasapen ahipon, hiche masanga jong hi Zoom ihet diu ahin, masanga corona hat lai tile hen COVID-19 hat lai a mi tampin, company tampi ahilou ahile houin a jong hi Pathen thuseina ahilouleh member jat chom chom, society jat chom chom in jong hita chu meeting, online meeting kinei khomna tamna pen Zoom apps jong hi, hiche jong hi India in warning ana bol ahin, ajeh chu amaho jong hin tua WhatsApp ho banga hi Jammu and Kashmir gamsung hi China le Pakistan hi ana hoppi uve ti ahin, hiche tobang map ho chu ana vetsah jeh uva Zoom ho jong hi khatvei warning ana pe jou ahitan, hichea jong hi Zoom in jong hita chu ngaidam ahin thum a, hiche tobang ho hi velbol pouvinge. India hiche map hi kana lah khel kha u ahi. Hiche hi technical problem jeh ahi bou e, ti lang joh ahi, ana lep uve, ti a jong hi mu ahin. Ajeh chu Zoom jong hi gah ve leu chun, Zoom ha jah pen koi gam ham ti a hung kivetsahna ahi, hichea hi India jong jao ahi ti ahin. India jong ana jao pha jeh a chu, tu chunga hichea India in thu asei jong hi ichan ham khat, hita chu, Zoom ho jong hin ana ngailhah peh uva, hiche tobang ho hi kivel bol lou ding ahi, ti ahi, amaho jong hin tu chunga WhatsApp ho banga hi ngaidam ana thum ahin, hichea jong hi, IT minister pa mama in, hita chu ana seina ahin, itiham khat na nanghon jong India toh hin, Indian country sunga hi business bol inge ahilouleh, hiche gam sunga hi, ka apps ho chesah inge nati uva ahile, hiche hoitah a nana tohna ho navet diu, map ho hi adih chetchet a navetsah diu ahi, akhuti louva ahile, nangho toh hin keihon business bol ding khuti tah a thanopna kanei pouve ti a jong hi, hichea jong hi donbutna ana neisa a. Chule i Zoom jong hin ngaidam ana thum a, hiche tobang hi kivel bol taponte ti a hi ngaidam ana thum jeh a, tuchan geiya jong hi Indian gam sunga Zoom ahin, WhatsApp ahin, hiche ho hi, tuchan a hi Indian gam sunga che ahi ti ahin, ahinla apps khenkhat India in complain ana bol ho hin India rule, Indian IT dungjuiya, rule and regulation dungjuiya chu na atoh lou jeh uvin tuchan geiya hi Indian gam sunga apps ijat ham khat jong hi ban kibol ahitai ti ho chu neokhat iga het theina diu le, ipi bola India in tua hi, WhatsApp ho henga hi, hiche warning apeh a ahilouleh Indian gam sunga hi WhatsApp hi kijang thei jing nalai ding ham ti ho hi iga het theina diuva in seiu ahin, hiche amahon ngaidam ahin kithum jeh uva hi tuchan geiya hi WhatsApp ho jong hi Indian gam sunga hoitah a che thei jing nalai ding ahi ti chu iga het theina diuva in seiu ahin, tua hi China te hin itobang offer abol uvam ahilouleh China te hin itobang thil abol uvam ti ahile China te hi alangkhat na hi igel ahile mipil tah khat jong ahiuvin. Amaho hin hiche tobang ho hi ana het masat jiu ahin, ana het masat u tile hen tua jong hi i internet na che uvin lang Google a hi map type uvin lang hile chun koi country hijongle map hol le chun hichea hi map i download ding teng le hin akhenkhat hi sum peh ngai ahilouleh register bol ngai. Hichea chu koiman register mo bol ngam lou, a phone number, a email number mo peh nom lou ahin. Hijeh a chu koima hin map tampi amaho dei bang hi ana ki download thei ji lou ahin, ahinla China te hin tua hi free website khat ahong uvin, hichea hi political map jat chom chom hi asem uvin, amaho deidan a hi asem uvin, hiche ho hi koitobang a download nom aum a hijongle free a a download diu, ajah nom uva hijongle free a ajah thei diuva hi asem uve ti ahin. Akhuti ahile chun, hichea map download ho chun China map chu itobanga bol jongle asuhset lou tina ahin. China hon amaho map ahi tia, tua Taiwan ho toh kiboina ho bang hi China ho sepna a chu Taiwan jong hi amaho map sunga ajaosah u ahin. Ahinla international a chu ivet le khenkhat a chu Taiwan jao lou, akhenkhat a chu jao ti loi hi um ahin, ahinla tua hi amaho in hiche tobang map ho hi asem uvin, amaho deidan chet in akisem uvin, anom chaphet in hita chu hoilai map hijongle aki download theina dinga hi asem uve ti ahin. Hiche tobang hi India in jong sem hen lang hile chun koiman India map dihlou chu ahin jah khah lou ding ahi ti chu neocha iga het theina diuva hichea China ho natoh dan le China ho pilna a kona iga het thei diuva in seiu ahin, thil kiti hi i melma hihen lang, i loi i pai hijongle thil i jildoh ahile chun ei a ding ahin, i thil jildoh ho hi koiman i lahpeh thei lou, i sangkhol i toka ahile guchan akiguh mang thei ahin, hijongle i hetna kiti hi koiman iguhpeh theilou ahi ti chu neokhat iga hetthem nauva ihin gilchet theinau hichan chu ahin, tua hi Indian gamsunga jong hi, masanga banga WhatsApp hi hoitah a kijang thei jing ding, hijongle itiham khat na hichea Indian IT rule follow lou apps dang kiban ho jong hin IT rule hi hoitah a follow abol louva ahile Indian gamsunga hi hung nung umlou ding ahi ti chu iga hetthei nadiu le WhatsApp in hiche Indian itobanga donbutna ahin pe am ti ho ihetthei nadiuva ihin seithei u hichan chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.